Оччоҕо хара ойууммут итэҕэлин төрдө силиһэ туохханый? Айыы дьонугар хантан кэлбитий? Бу ойуун айанныыр сирэ үксүн аллараа дойду. Абааһылары, иччилэри кытта аалсыһар, хааннаах аһынан алҕыыр, көрдөһөр, ыалдьыбыт киһиэхэ уоруллубут кутун төнүннэрэр, олохтуур. Дьара киириини тахсыыны тохтотуҥ, түннүгү төлөһү бүөлээҥ. Күн бара күлүкпүн, уотум иннин быраһаанар буолаайаҕын. Кэтэспэтэҕэ диэйэҕит. Улахан уолга улахан ыарыһахха саҥа саҥардаҕым, эрдийэттэҕим, эмтиир сорук ылыннаҕым буоллун. Аал уотум иччитэ, күл көбүөрүнньүк, хахай саҕынньах, ардаҕас мас аһылыктаах дүлүҥ мас үтэлээх, бугул саҕа буруолаах, бөлөх-бөлөх кыымнардаах хатан тэмиэрийэ аан уххан эһэкэм, хоммут уоскун хоҥнор өрөөбүт уоскун өһүл, алтан ааҥҥын аһаҥ кулу көмүс сүлдьүгэскин түһэрэн Кэлин өттүгэр кэнчиэни кэбистэримэ, ойоҕоспор ончуон оҥорторума, илин өттүгэр ибили бырахтарыма. Аан дойду миччитэ, аан налыйа хотун, атынныга эстэххэ толуу хаан бэйэлээх, илбиргэстээх идэстээх, албырҕастаах таҥастаах, Аан Алахчын хотун, этэрэннэм мичиккин, эмтээри сылдьар киһибин үрүҥ түүнүн өллөйдүүрбэр хара тыынын харыһыйарбар, өлүү суолуттан тэйитэрбэр, ыарыыны сүтүүн ыраах үүрэрбэр көмө буоллаҕыҥ буоллун. Элбэхтэ уолаттарым дьиэлиҥ, салбахта уолаттарым салайыҥ. Ыара бааһытын ыраах үүрүҥ, алгына бааһытын ытыҥ, дьаҥы-дьаһаҕы дьалбарытыҥ. Маҕыыр тыҥырахтаахтарым бадьылбаабай көрүҥнээхтэрим баараҕай модун уолаттарым, тоҕустаах эһэлэрим, бэтэрэннэм буолуҥ чугаһынан чугуулааҥ, абыс өттүбүттэн араҥаччылааҥ, тоҕус өттүбүттэн көмүскээҥ. Тоҥустаахтарым, күл-күннээх кынаттаахтарым, чугаһынан буолуҥ, көрбүччү харахтаахтарым, көмүллүүр тиистээхтэрим чугаһынан буолуҥ, көмүстээн харыһыйыҥ. Көмө буоллаххыт буоллун, мин этэрбинэн сырыттаххыт буоллун. Түктэйэ Ойуун ырыһахтан ыарыытын оборон түктэйэ хаайар уонна куһаҕан дьай тахсыбатын курдук тула өттүттэн тиктэрэн хараҥа иһиргэ ыйаттаран кэбиһэр.